How's it going? You having a good time? Second line was pretty cool, huh? That was pretty fun. So I'm to start this program, I'm going to introduce you to Lisa Passold, who has been a board member for a number of years, but this year she decided she wanted to organize a show, and she put this whole thing together. Yes. I think you're going to be blown away, and she will tell you more about it. Bill is very tall. Thank you so much for coming tonight. Welcome to the International Night for the New Orleans Poetry Festival. I am incredibly honored to be able to introduce the performers. 4 performers came from Paris to poet at you tonight. And so what we're going to do is we're going to have the performers I'll introduce those 2 first, then I'll introduce the next 2, so it'll be sort of a 2-part evening. There won't be an intermission. Feel free to get more drinks as we go along. You know, it might just add to your experience of the evening. There is so much going on this weekend. After this event, there's actually, you can hang out here for a while longer after we finish up. There'll also be Soft Clock, which is a late night reading hosted by Cameron Lovejoy and Tilted House. And I think it's in a nearby location. Check in. It's in Mudlark. Oh, it's at the Puppet Theater at Mudlark. So really close, easy walk from here. So I am really especially excited to introduce these performers because I've known some of them quite a while. To introduce Virginie Poitrasson. Virginie Poitrasson, actually, to start off, I'm going to quote Ben Lerner about her work. Ben Lerner writes, "In Virginie Poitrasson's The Unlikeness of Things, the terror of depersonalization alternates with the promise of new senses. Every border in this beautiful book is strained until it vibrates." For me, I am generally in awe of Virginie's nerve. She dissects mental, emotional, and physical states of being with surgical precision, and you are going to be amazed by the way she uses language as a knife. Originally from Lyon, France, Virginie actually studied in New Orleans. She was here before Katrina, and this is her first visit back. She's now based in Paris, and she's been invited to perform previously at the Centre Pompidou, the Centre d'Art Contemporain de Genève, the CIMPM de Marseille, and innumerable festivals. As a translator, Virginie has brought a wide range of American poets' work into French, including Lynn Heginian, Cole Swenson, and Charles Bernstein. And tonight, Virginie is performing with Joce Mienniel, who is an award-winning jazz improviser, and we're really lucky to have him here with us. He is based in Paris. He holds a Premier Prix de Jazz and is a member of Daniel Evenek's Orchestre National de Jazz. So I am going to leave you with these 2 performers, and I'll be back to introduce the next 2. But let's give it up for Virginie and Joce. For me, it's such a great honor to be back here after 25 years. When I came here the first time, I was 25 years old, and it was in 2000. I know it's a while. And I figured maybe there is a reason why we are here on Earth. Maybe there is a reason why we come back to some places. And I think New Orleans is, for me, one of the special places. So I'm really glad to be back with you guys, with all the American poets I discovered here, and it's a very special moment for me. So thanks for everyone to be here, and I hope you enjoyed the show.
Observing the sky, its lines, horizon, mass, atmosphere, lights, absences. Observing the sky. Everything is constantly changing every hour of the day, morning, noon, and night. Air in itself is already something singular, strange, fluid. It bathes everything, covers any object with a host of disconcerting aspects, and transforms forms as if by enchantment. Observing the sky. A luminous point appears little by little in the middle of a thickness, acquiring volume and extent. A phosphorescent band forms imperceptibly. A second similar zone forms above, an equal void separating them. They have irregularities at the edges and uniform clarity in the center. 3 times lightning strikes from the lower hand without detonation. Observing the sky. The storm seems to stand still. Lightning grows rare, clouds dissipate. Light begins to trace a circle above phosphorescent water, circling the entire sky. Observing the sky. The atmosphere, a spherical envelope, has an unknown thickness. It surrounds us. Impalpable, it barely bends flowers on their stems. Leave intact the quiver of webs, brushes against the lightest of dawns. It surrounds us, yet crushes the outer substances when it moves. It surrounds us, and raises the ocean, uproots trees, overturns solid buildings, and surrounds us again. Observing the sky. Gravity prevents clouds from collapsing. They rotate, all spiral and cool. They grow opaque, tighten, yet the white is clear. They collide and come together, then flatten as they spin. The air advances and they with it, distorted to infinity. Observing the sky. And what happens next? The sky, that same sky, open, fully black and empty, revealing such an absence, to the point that nothing is what there is, to the point that nothing is what there is even beyond the light. Letting go. Letting go, letting go, going forward, moving on, putting down, unfurling. Slow applies. To dig and go to the rhythm. Relying on the counterlight to reframe and get through it. Accepting, practicing, reversing, unfolding. Unfolding myself, unfolding my gaze, unfolding the horizon. Feeling the lights that shine through. Feeling the lights that shine through. Surfacing, experiencing. Things happen, clouds collide. Gaze meets light, takes shape. Every departure is an arrival. The beginning begins and last. Follow the light. Light is part of the subject. To see the surface, part of emptiness. Let it happen. White light envelops everything. A white room opens onto another equally white room, all transversally white. To be in the gap, in the black. Everything is reversible. See the phenomena, open, embrace, shape them. Light matter, ambiguous light. To be in the beginning, in the untransformed transforming. Surfacing, following the movements that fill the space, moving forward without adding anything. To be here, cutting, extending, and the rest follows. Entering, to enter directly and start to touch. Eluding the light, its reversal,
its imperceptible elongations toward shadow. The light abandons itself on nothing, just lies there, fragile heap of heat. The light holds itself through the eyes, slender, quick in its movements, impromptu in its words, little learned and so elusive. The light goes around, the light disrupts, the light absorbs. Irregular by default, the light penetrates the breadth of things. We can't get around it. Just a fixed black spot for the eye, the light has this mark of rejoicing. Exhaust yourself in it again. Continuing, seeing on every side, moving forward, knowing to let go, seeing where everything belongs. See it happening. Things happen in a small and quick trembling. Go across, to measure and see the form. Recognizing helplessness, finding and looking again. Facing, then forgetting nevertheless. Crude light, cruel light. Crude light, cruel light. Crude light, cruel light. Crude light, cruel light. Comings and goings of gaze without pause. The interrogation continues from top to bottom, right to left, diagonally, from in front, from the side, from below, from above. Everything comes, allowing rather than forcing to be. Everything comes. To deposit, to project, to smooth, to remove, to crush, to spread, to withdraw, to render, to unroll, to tear, to discover, to cover, to find oneself at the origin. Movement is what generates, discovering and removing at the same time. Everything settles on the surface. Take shortcuts and go to the most rhythmic. Involve slowness and act. Everything happens there. The light is in the black. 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 La lumière est dans le noir. La lumière est dans le noir. Tout s'y déroule. Impliquer la lenteur et agir. Prendre des raccourcis et aller au plus rythmé. Tout se dépose à la surface. Le mouvement est ce qui génère, découvrir et éloigner à la fois. Se retrouver aux origines, déposer, projeter, glisser, enlever, écraser, étaler, retirer, maçonner, dérouler, arracher, découvrir, recouvrir. Tout arrive. Laisser et non pas forcer à venir. Tout arrive. Va et vient du regard sans pause. L'interrogatoire perdure, de haut en bas, de droite à gauche, en diagonale, de face, de côté, par en dessous, par en dessus. Lumière brute, lumière cruelle, lumière brute, lumière cruelle. Faire front, puis oublier pourtant. Reconnaître l'impuissance, trouver, regarder, trouver et regarder à nouveau. Voir surgir. Et les choses surgissent dans un tremblement petit et rapide. Les traverser, mesurer et voir la forme. Poursuivre, voir de tous côtés, avancer, savoir abandonner. Voir la place de chaque chose. Éluder la lumière, ses renversements, ses allongements imperceptibles vers l'ombre. La lumière ne s'abandonne sur rien, juste posée là, fragile monceau de chaleur. La lumière se maintient au travers du regard, effilée, rapide dans ses gestes, impromptue par ses mots, peu savante et si insaisissable. La lumière contourne, la lumière bouleverse, la lumière absorbe. Irrégulière par défaut, la lumière pénètre la respiration des choses. On ne la contourne pas, juste un point noir fixe pour l'œil. La lumière a cette marque de réjouissance, si épuisée encore. Faire surface, suivre les transports qui remplissent l'espace, avancer sans rien ajouter, être là, trancher, étendre. Et il y a la suite, entrer carrément, commencer à toucher.
matière, lumière, lumière équivoque, être dans le début, dans l'intransformé à transformer, être dans l'écart, dans le noir, tout est réversible. Voir les phénomènes, les ouvrir, les embrasser, les façonner, de la lumière blanche enveloppe tout. Une pièce blanche donne sur une autre pièce blanche, tout transversalement blanc. Le début débute, longtemps, suivre la lumière. La lumière fait partie du sujet, voir la surface, la peur d'un pas vide, laisser faire. Chaque départ est une arrivée. Chaque départ est une arrivée. Des choses se produisent, les nuages se heurtent, le regard croise la lumière pour prendre forme, sentir les lueurs qui traversent, faire surface, expérimenter, déplier, se déplier, déplier son regard, déplier l'horizon, accepter, pratiquer, renverser, s'appuyer sur la lumière pour recadrer et passer au travers, creuser et aller au plus rythmé, la lenteur s'applique. Dépasser, laisser aller, avancer, dérouler, déposer, déposer. Second part. This is some excerpts from my forthcoming book, translated by the wonderful Michelle Noteboom, The Unlikeness of Things. It's gonna be published in next May at the great press, Litmus Press. So I'm going to read some of it into English. So, and then I will switch back to French a little bit. So, okay, here we go. How do I appear from a distance, walking as I do through the narrow hollow? Like someone you could easily miss, like someone you technically see but don't perceive in the usual way. Like a woman, anonymous to herself, like someone you see and forget you've seen, instantly like that. Like someone whose body is transparent, verging on invisible. Like a ghost, severed from desire. Like an ethereal being, almost sidereal, but the sidereal is awkward, the ethereal presses down. How do I appear from a distance, walking as I do through the narrow hollow? Trees, lamps, bikes, they wear something. Their costumes are made of paint, varnish, bark, dust, damp, and rust. But they are also naked things, which are invisible. And when I come down to the street as if naked, I belong to those invisible things. I'm scared. It's so simple and so real. I try to put my fear to sleep, to surround it. But I am in the howling of the world, its howling aspect, naked, the unlikeness of things. The other dimensions lie flat. There is no flip side there, only shrillness. Only the breathing of things is seen as a solution, in the form of a quest for thickness of the minutious facts to maintain oneself somewhat there, attain a semblance of dimension. Brush my cheek, scratch a pimple, blink my eyes, run my tongue over my teeth, yawn to poke my ears, stretch my toes, swallow slowly. And I am told, your body is quite an accident, all your suffering and it will go away. I am told a body is always a work in progress. Yours is constantly reinventing itself. You're lucky. I am told your body can get away from you. Be attentive to it. Embrace it. I am told, yes, it's an interweaving of nerves and bones, but look through it and you will see a whole different matter. I am told your thoughts are manufactured in your flesh. Sometimes it overeats. I am told you will try to get around yourself for convenience.
but instead go where you're not forced to, into your own pipes. I am told you're as much inside as outside. You are the essential passage. I am told nothing stops the passing through, not even the fake layer of skin. You are circulation. I am told your body is assembled around red dots. Let them shine. I am told your story is like the circumference of your body. Measure it. Leave nothing out. I am told if you were going to die, it wouldn't happen suddenly, but surprisingly slow, like for most of us. I am told if you are here, it's because we are talking about when it could happen. You are preparing yourself. Embrace it. I am told there is this everyday pains. Let your accomplishments offset them. Become an Olympic gymnast. I am told your body has its own nodes and networks. Let it flow. I am told where are you? What's your position? I am told you are made of multiple layers. Deliver to many people that inhabit you. Don't hold back. I am told don't ignore what your body is. Pour everything you've got into building it. I offer no more resistance whatsoever. I listen. I am fully involved with my body. My bodies, I pile them up. Another body yet, and yet another. How many bodies must I log about? Some are unidentified. They have erotic potential but can't really accomplish a sexual act. They are undocumented, yet aren't likely to be jailed since they are invisible. I have several bodies. They all float in the air. But do they really belong to me? I would like to own one, at least from time to time, on Fridays, for instance, or only in the summer. I see bodies spread out before me, some I quite like. I leave them one by one and try to forget them. But today, I watch them pass side by side in a catalog. Oval face, fine straight hair, small chest, wide hips, long fingers. I flip through the catalog, ready to pick up the phone and order a few body parts. I see delivery is free, so why not order as many as I want? But these visible bodies are already expired, used. I can't hang on to them. Actually, there is no body, or rather there are bodies, lots of bodies in this world. They set forth, sleep, soar, veer this way and that, leap up trembling, but they belong to no one. They truly belong to no one. And here, I'm trapped. I'm trapped in a translucent glazed vase on the living room table. It's the fourth time this week, and I'm quite perplexed. Since I no longer know where to go, where to put myself to calm down, reassure myself, I simply pick whatever I lay my eyes on. And it's the vase again. Of course, I can still have a conversation. It's a bit cramped, but it's transparent, so not a problem for the person I talk to. Sometimes they look for me in the room, unable to locate where my voice is coming from. I watch them from the table. They turn in circles, confused. Some even look anxious and think it's a trick. It's just that I can't make up my mind to settle on a shape. In a way, I am out of the picture, permanently so. Objects shine with a metallic glow. When I touch them, they expand like a spring. So, after a few stretches and some deep breathing, I put myself through the most constraining gymnastics. The results are often astonishing. I slip into the pipes of the sink, stuff my head into the lampshade, or wrap up in the curtains. I end up exploring every room of the house, except the basement, where I will be too invisible. Even out of the picture, I must stay close to the action, like an electron that orbits fatally around its nucleus of protons and neutrons.
leaving restraint. I seek my own texture by embracing the form of the objects around me. I discover something strange about objects. They pretend not to be themselves, to be mere recipients for something else. They give themselves easily, whether it be my change purse, a fountain pen, the candle holder, teacup, or even the window. They are recipients first and foremost, to be filled. The window in the front of a large aquarium, I see an aquatic landscape there. It's raining outside. The wet leaves on the trees make this landscape drip. On the table, the cup and vase have taken on extreme dimension. My hands seem full of life that is not mine, and the sky grows too pressing. I grip the edges of the cup, must find a way out. For now my sight is crystal clear, but I slip on the edge. There is no elevator. I can't see if I've hit the bottom or not, and suddenly everything is too far. I slowly lose sight of the sky. My hands move away, no longer touch my face. Only some other being could open the way back. Sometimes I go at the power cords, trying to make them disappear, one after the other. I hug the wall, lean over the chest of the drawers, look behind the couch. I yank out one, then another, and another still. But there are so many more than I thought. I find cords under the bed, behind the shelf, at my feet, around my neck. Even my navel seems plugged in. I try to unplug myself in vain. Suddenly, I start to shrink. My legs dangle in the air, my body sinks into the couch. This can't go on. I leap to my feet, run to the door, try to yank it open, but it sticks, won't budge. I try hard, force it ajar by throwing my whole weight into it. I slip my hand through the crack, then my arm, then whole body. Here I am on the other side. Will my plight be reversed? My body is the shared texture of all things. Part will be some excerpt from my last book, Tanto, Tanto, Tanto. And I start in English and then I will switch to French for a big long ride. Okay? You ready? Okay, let's go. Inside. I'm still inside. Since that day, since this happened, I'm still inside. Inside the catastrophe, inside its wails, its slides, its cascades of noise, its howling fragments, its dust which remains in the mouth, which infiltrates everywhere, its very tremors, the tiniest one, which I distinctly feel one after the other. I'm still inside, confined to its space, breathing it in and out at a breathless pace. I've always been inside since that day, since it happened, inside this floating, limbic, indecidable space, surrounded by grey and white ashes, fine and glittery ashes sparkling in the icy reflection of the buildings. I'm always inside this moving space, without borders or benchmarks, in a zone of permanent discomfort, of crossover, of unable gap where I am required to hold. The void that sucks inward,
the constant emptiness without outlines, this gap. Everything seems covered in white, an inert white-gray. Exteriors and interiors are white. I'm white even in the inside. I'm white inside, it's white nature, it's white matter, it's white projectiles, it's white air, it's white sky, and it's white circularity. There is no after, the before is over. There is only it, the catastrophe, as a point of departure and arrival, as a point in short. A point where I stand, in weightlessness, in continuous nonlinear time. Fear. Fear is first liquid, bottomless, nameless, foldless. Fear is also absence, no limit, no landmark, no outline. Fear is adventure, invasive, scattered, predominant. Do we survive? Fear liquefies, petrifies, precipitates, solidifies, blinds, separates, immobilizes, condenses, dissolves, nails, flattens, excludes, shrinks, strikes, flows, reaches, submits, hinders, reveals, stimulates, sublimates, paralyzes, subjugates, undoes, blurs, bursts, invades, multiplies, engenders, overturns, cancels, crushes, sits, covers, floods, obsesses, interrupts, splits, traps, confronts. It can only be understood through secondary movement, responses, or repercussion. How to embrace terror? Its form is everything. Its form is nothing. It is only inseparable, but the inseparable is not in it, is not outside of it, is not without it. We shrink inside by exclusion. Irresistibly we slide, however vast it may be outside. But as we shrink, we add up. We add up to each other in dark rooms. We walk in circles to open a way. We cut the opacity piece by piece and draw a territory. We cut to the center, going hand to hand. And along the way, we become this knotted light. A knotted light that speaks of our stupor, our emptiness, and propels our screams. Fear as a pace, more than a form, or rather it has paces. Its paces as are those traces left on the ground, which correspond to the distance and position between the front step and the back step. You have to learn to be off-road, to cross deadly folds and monstrous walls. Inclination being our best ally. Everything can be surreal and can simultaneously disappear in the moment doubt. La terreur. La terreur n'est rien d'autre que ce va-et-vient entre les visages. Et pouvoir la raconter, c'est en être revenu de cette terreur, en l'ayant regardée sans être pétrifié. Toute histoire commence toujours par un face-à-face. Toute histoire commence toujours par un face-à-face. Tout est question de distance. Tu me fais face, j'approche ta figure. Je m'éloigne de mon visage, ma figure s'efface. J'ignore tout de ta face et je me retrouve dans ton visage. Tu ignores tout de ma face et nos yeux se croisent pourtant. Tu approches ma figure, tu t'éloignes de ton visage, ta figure s'efface. Tu te retrouves dans mon visage. Je me détourne de toi, tu ignores tout de ma face. Cependant, tu me vois. Je te fais face. Nos faces s'approchent, nous nous effaçons. Ce sont les plus méfiants qui ont survécu. La peur est une des stratégies de survie de l'espèce. Un régiment de vie, elle nous régit. Le
processus de peur est semblable chez l'homme et la souris. De combien avez-vous peur? En quelle quantité? Sur une échelle de combien tremblez-vous? On peut mesurer le degré de peur ressenti en mesurant la transpiration sur la peau. La composition de l'odeur de peur diffère de celle de notre transpiration normale. La peur accentue le clignement des yeux. Le danger affûte notre sens de l'odorat. Et c'est dans l'œil que l'effroi se lit le mieux, pas au creux de la paume, ni au sommet du crâne, ni entre les orteils. Notre inconscient est un chien noir. Il est là. Il a toujours été là. Assis, couché, alerte. Oreille tendue vers moi implacablement. Radar de mes émotions. Il me regarde, on se regarde. Ouvre grand les yeux. Bras tendus, arme fantôme mordant. Ta rage s'emparerait-elle de moi? Le chien est un précurseur sombre, né sous le signe néfaste de la canicule, portant de traces de destruction remontant jusqu'au passé le plus lointain. Le chien a une ardeur empreinte de désastre. Ses yeux jaunes ne connaissent pas le manque que notre parole ne cesse de cacher. Quand nous avançons masqués, redoutant ce passage entre les deux mondes, lui, vertical, plonge dans le sous-sol, sa truffe aux odeurs de sang et de pourriture, communique en hurlant avec la lune. Sirius, grande chienne, je te prie, ne fractionne pas mon corps au devant de la mort. Même si gigote encore, tranche et fais-le basculer définitivement d'un côté. La chaleur écrasante déboule dans mon crâne. Sirius, toi qui déchiffres signaux chimiques et autres substances liquides, n'arrache pas pour autant le chien enfoui en moi, qui est autant toi que moi. Monte encore tes crocs, relève tes babines, n'aie de cesse de grogner face au présage. Chacun de tes cris transperçant peu à peu ma poitrine. Sous la canicule, des chiens poursuivent une voiture en plein désert. Gros plan, masse noire en mouvement, extrémité floue. Chien pris sur le vif, dans un bond, bondissant, attaquant, prêt à mordre, truffe sèche. Chien pris dans les filets de lumière, trait de vitesse, herbe haute. Chien primaire avalé par le paysage, prise au vol, course folle. Son ombre au ras du sol. Chien bolide, en suspension dans les airs. Zoom, masse noire avec oreille et pattes, ligne continue. La vitesse, rencontre de l'abstraction du paysage. Uniforme. Dernier angle d'attaque, la poussière soulevée avec le suite du chien, à tout prix pour chasser. Pris dans sa course folle, sans fin. Sous la canicule, des chiens poursuivent une voiture en plein désert. Gros plan, masse noire en mouvement, extrémité floue. Chien pris sur le vif, dans un bond bondissant, attaquant, prêt à mordre, truffe sèche. Chien pris dans les filets de lumière, trait de vitesse, herbe haute. Chien primaire avalé par le paysage, prise au vol, course folle, son ombre au ras du sol. Chien bolide en suspension dans les airs. Zoom, masse noire avec oreille et pattes, ligne continue. La vitesse rencontre de l'abstraction du paysage, uniforme. Dernière ligne d'attaque, la poussière soulevée à la suite du chien, à tout prix pour chasser, pris dans sa course folle, sans fin. Sous la canicule, des chiens poursuivent une voiture en plein désert, gros plan, masse noire en mouvement, extrémité floue. Chien pris sur le vif, attaquant, prêt à mordre, truffe sèche. Chien pris dans les filets de lumière, trait de vitesse, herbe haute. Chien primaire avalé par le paysage, prise au vol, course folle. Son ombre au ras du sol, chien bolide en suspension dans les airs, zoom, masse noire avec oreille et pattes, ligne continue. La vitesse de l'observation du paysage, uniforme, dernier angle d'attaque, la poussière en soulevée à la suite du chien, à tout prix pour chasser, pris dans sa course folle, sans fin.
des êtres capillaires. Tout se hérisse. À cet endroit-ci, la peau, irréversiblement, cette dernière se constelle de petits picots. En se dressant, les poils emprisonnent une couche d'air. La peur est liquide. Elle se mêle à nos gouttelettes de sueur, à nos larmes, à notre salive, à tous nos écoulements. Elle est transmissible par le bâillement de mère en fils. Elle se propage en battements de cils, de père en fille, quasi comme un virus. Et pourtant, nous continuons à nous toucher, à tendre nos mains, à nous agripper, à nous tenir longtemps, oui, longtemps par la main, à tellement étirer nos bras, au risque d'être à jamais indéterminés, à se dévisager de si loin, mais si loin, tellement loin, au-delà de cette fenêtre, au-delà de cette lueur, au-delà de notre dernier reflet. Et pourtant, nous continuons à nous toucher, à tendre nos mains, à nous agripper, à nous tenir longtemps, oui, longtemps par la main, à tellement étirer nos bras, au risque d'être à jamais indéterminés, à se dévisager de si loin, mais si loin, tellement loin, au-delà de cette fenêtre, au-delà de cette lueur, au-delà de notre dernier reflet. Au réveil, nous ne connaissons plus ce que nous avons tant connu. Nous sommes suspendus, sans lien aucun. Au réveil, éteints, nous ne connaissons plus que notre propre étirement. Vertigineux. Je me tiens au bord, devant, en face de, vis-à-vis de, en regard de, face à, sans intermédiaire, sans nom, directement, sans médiation, opposé à, je me tiens en présence de, sans accès dans l'immédiat, ouverte. Je suis pétrifiée. Je te discerne, je suis renversée. Je te distingue, je suis sidérée. Je t'aperçois, je suis assiégée. Je te devine, je suis sans voix. Je te perçois, je suis habitée. Je t'entends, je suis assaillie. Je te découvre, je suis submergée. Je te note, je suis emportée. Je te vois, je suis débordée. Je te scrute, je suis interdite. Je te considère, je suis soufflée. Je te dévisage, je suis foudroyée. Je t'explore, je suis dédoublée. Je te parcours, je suis fracturée. Je t'ébauche, je suis ébahie. Je te trace, je me fractionne, je te flaire, je me fragmente. Je te réfléchis, je me scinde, je te respire. Je ne peux t'assimiler. Je t'odore, je m'exerce. Je ne peux te nommer. Je m'étire, je t'effleure, je me tends, je t'écoute, je me manifeste, je te parle, je me déploie. Je t'évoque, je te formule, je t'articule, je me situe, je t'adresse. Tu t'avances, te voilà. Je me dépose. Nous n'avons rien d'autre que la peur. Chaque mouvement de respiration en est une articulation, que ce soit en pleine abondance ou dans l'accélération amoureuse. Elle est une fine tapisserie du besoin et surtout un fort montant de sommeil et de croyance. Aucun garrot pour l'arrêter. Nous voilà attachés aux rives, scrutant le ciel. Tout a-t-il vraiment un nom ? La peur d'être en train de rêver, la peur de porter un monstre, la peur des extrémités, la peur que tu ne sois pas à la maison, la peur de ne pas pouvoir prendre une tasse, la peur des palpitations, la peur que ma vie ne se change pas en mots, la peur des polémiques. Peut-être que si ces peurs livraient leur nom, nous flotterions au-dessus de la nécessité, nous filerions, sans voir de dégâts majeurs, sans aucune menace sur le mont Rochemort ou d'évidence de propagation. Nous ne cherchons au final qu'à pailleter, à donner l'essentiel au strass. Esquisser un centre, entonner un air, dérouler le calme. Avancer, s'arrêter dans les vibrations. Ouvrir son corps aux appuis respirés. Accélérer et ralentir la lutte tressautante. La mélodie en elle-même est un saut chaos, à un début d'ordre écho, un saut chanté, à un saut risque de chaque instant disloqué. Sonorité,
et c'est encore respirer. Le cercle. Le cercle est sans commencement ni fin, il frise. Mon corps ne semble plus rien dire alors. Oui, le dernier instant nous rappelle tout. Peu importe le calcul que je fais, les chiffres ne se soumettent jamais. Les heures, elles, continuent de s'agglutiner. Il y a des ombres de peu de chair, de peu de mots. 3 chiens traversent la nuit sans laisse aucune. Ils courent sans bruit. Les regards savent creuser. Ils creusent des trous d'angoisse, des trous de joie. S'appuyer sur la contre-lumière pour se recadrer et passer au travers. Comment ne pas devenir cette chose non rythmée, mise en vrac, toute de terreur? Sentir mes paupières traversées par les lueurs du jour. Sans les mots, le temps file, ôté de ces instants, de ces steppes nuageuses. Savoir aboyer face à ce qui advient, prendre forme, accepter sa propre métamorphose, devenir chien. Se rassasier par la peur qui existe entre toi et moi, en emplir sa bouche et la déverser en contrebas. Pratiquer assidûment le renversement. Apprendre à se déplier, à déplier son regard, à déplier l'horizon et à guetter ce qui obstrue le monde. La terreur refait surface, sans effondrement. Ce qui fait extrêmement peur, ce n'est pas l'infini, ni notre propre chaos, ni nos corps traversés, mais l'ordonnancement absolu et implacable de l'univers. Ce qui fait peur, c'est de voir un ordre au-dedans de ce chaos absolu, et faire à chaque respiration l'expérience de la catastrophe. Être encore et toujours catastrophiquement ici-bas, appeler à la rescousse les petites mesures trempées des feuilles, décliner une par une l'identité de chaque arbre, être chlorophylle. Guetter à nouveau foudre, éclair et présage atmosphérique, les choses se produisent à seule fin de signifier. Nos regards se croisent et se recroisent pour mieux s'entrelacer. Les nuages, eux, se heurtent afin de produire la foudre. Les chiens, avec leurs pattes, déplacent les signes. Jour et nuit, tout en ce monde, tout se sent toujours périr, toujours. Le début débute toujours par une longue descente, une longue et lente descente. Ce n'est pas sans sauvagerie, une sauvagerie brutale, viscérale dans un cri. Respiration des premiers jours, sueur collait la peau, parcourant les bois noirs. Il y a cette peur de tout, qui est en tout, en qui tout est, par qui tout se dit. Cercle des cris, cris en cercle, et s'écrit les cris des bêtes, et s'écrit vos cris, et s'écrit mes cris, et s'écrit nos cris, et s'écrit les cris des chiens. Suivre ton regard, la lumière fait partie du sujet. La lumière suit une ligne brisée, celle de nos effrois. Pourtant, elle rayonne toujours aussi haut. Voir d'en haut, voir d'en bas, seul le volume d'air posé à la surface varie. Tout est en tout frappé de catastrophe. Nous sommes cernés de nocturnes. Disperser dans l'air la poussière qui s'élabore en nous, à l'abri de l'ombre. Se rêver saut périlleux, débarroulant la colline, être à la source du mouvement. Les yeux au plafond, plongés dans nos peurs placées au fond des uns des autres. On ne cesse de contenir son propre effondrement. Ouvrir, ouvrir et refermer. Ouvrir et refermer chacune des mains. Sentir le creux de la paume. Passer de l'une à l'autre pour exécuter une dense conjuration. Éprouver jusqu'au bord les choses. Procéder par saut, par transition. Lorgner le précipice. Le chien sort enfin les crocs. Ma peur est à terre rampante. Le sol se tend. Que m'attend-il au tournant ? La catastrophe agit par elle-même. Active le décompte, corps figé dans l'attente. Notre cri répercute la lumière des choses. Nous voilà phénomène à notre tour. Cortège de clameurs, peur de la crainte, appréhension de la trouille, redoute de l'effroi, le point final étant au final le point le plus effrayant. Sortir de sa tanière, ouvrir les sons, abattre la lumière, façonner le sol et embrasser ces noirs événements. Creuser, creuser et enlever l'envers et retomber encore. Faire de l'effondrement notre matière première, issue de toutes les issues. Danse, conjuration. Cabriole battue, saut frappé, fouetté glissé, entrechat envolé, petit bas, battement, bas fermé, jeté, ouvert, arabesque demi-plié, tout en incliné.
Géométrie du rythme, succession de mouvements comblant l'horizon, incorporer le cri, tourner à l'envers ou à l'endroit, nous portons notre propre attraction. Au milieu de nous, le monde est à son comble réciproquement. Chercher l'espace qui corresponde à notre corps, entre silence et cruauté. Faire halte en secret d'une joie qui fut retirée puis restituée. J'ai 2 chiens de chasse qui courent toujours sans prévenir après moi, des casseroles attachées à leur queue. Ils courent après mon coin vide en dehors de moi et reviennent ensuite à mon esprit. Pourtant, il faut bien que je me traverse sans jamais faire disparaître autrui, et ce, chaque nuit. Aucune chose au monde ne peut se passer d'être. Nous sommes bien là. Alors l'espace peut avoir lieu. Alors la lumière plie. Viens, viens, viens dans mon milieu. Le milieu de mon milieu est ton milieu. Y a-t-il un lieu où être deux? Dans la lumière qui chatoie, au fond d'une saison, sur les lignes parallèles, dans les divisions des coins. Se faire face sans manquer à tout ce qu'on est. Faire confiance au transport, aux emportements. Bras ballants de droite à gauche, de gauche à droite. Bras ballants d'élan perpétuellement. Et voilà rempli l'espace entre tes bras. Quelles sont mes dimensions dans tous mes trains? Si je nous additionne, quel sera le résultat? Des parts de parties qui tombent tout le temps. Une partie de toi partout à l'intérieur de moi. Suspendre le bas en haut, poser le haut en bas, s'étendre sur ce qui dure et finir par disparaître le temps lui toujours semblable. Tracer des cercles pour apparaître et sans tourner, disparaître. Sans diminuer, sans grandir, entonner un l'air de rien, mettre un pied devant l'autre et entrer carrément. Nos regards imminents déroulent la mélodie des premières paroles. Nos regards imminents initient l'espace, touchent le temps et dénoués, nous dansons. Give it up for Joce and Virginie. Thank you. Now, a reminder, if you're interested in Virginie's book in translation, it will be available in a couple of months. And meanwhile, there are books by the poets available because of Reina. Give it up for Reina and Blue Cypress. So if you're interested in anything you hear, Reina and Blue Cypress is going to be here all weekend, actually. So there are books from the French poets tonight, and she'll have all kinds of books from the poets who are at the festival this weekend. So in the book fair area of the Healing Center. So I'm going to introduce the second half of the evening. Tonight we have 2 fabulous poets from Paris. One of them originally American, one of them originally French. They both live in Paris. Michelle Noteboom probes human possibility, revealing how it can betray humanity, but also how ultimately it returns to it. That's what Cole Swenson says about Michelle Noteboom's poetry. I admit, I first met Michelle at a poker game. I think I won. It was a while ago, it was in Paris. And I have to say, even now, and I've known Michelle for 20 years now, I am still amazed by her games with language. As a translator, she's translated Virginie among many others, but as a translator and a poet, Michelle has worked on a wide range of books, art installations, and films, including the translation adaptation of Visage Village by iconic French director Agnès Varda. Michelle grew up in Michigan, and she holds a master's from La Sorbonne Nouvelle. And she will be reading, and the 4th Parisian we've got representing tonight is Frédéric Forte. Frédéric actually is from Toulouse, but he is in Paris now. And I'm going to quote critic Tony Messenger because I absolutely agree with Messenger's analysis of Frédéric's work. Frédéric's work forces you to pause, as if in an art gallery, to observe
linger, absorb, reflect before moving on. Each poem is an artwork in its own right, a creation that can work on numerous levels, artistically, literarily, poetically, theatrically, and structurally. Fred currently co-heads an MFA in creative writing in Le Havre. He's been a member of the well-known Oulipo since 2005. He has published 13 collections of poetry, many with POL. Several of them are available with Blue Cypress. The most recent of his books is Transformation de la condition humaine dans toutes les branches de l'activité. So I ask you to give it up for Michelle Noteboom and Frédéric Forte. Hey, thank you so much, Lisa. Thank you, Lisa. Thank you, New Orleans Poetry Festival. We are so honored to be here. Super hard act to follow from our co-Parisians. Is this a little high? Should I put it down? It's good. I think we're good. All right. Yeah, and it's so cool to meet old and new friends here since the beginning of the week. Amazing. So amazing. Week that is not finished, so Not yet. we'll talk later. I'm going to read in French and Michelle in English. We're going to split the reading with our works. I'm going to start with a book, some poems from a book called Opéra Minute Operas. That's the one Tony Messenger was talking about, I think. And I have to put my glasses, it's new, but inevitable. Eyesight is a great thing. So, a few opera minutes were short, quite short poems, mainly that exist mainly on the page, but we can sometimes consider that them as scores. So, we're going to read a few of them. Pectoral 1. Un plombier A plumber utilise un outil is using a tool pour couper un tuyau, to cut a pipe, sa partie défectueuse, its faulty part, qu'il remplace par un autre tuyau, which he then replaces with another pipe, qu'il fixe par action de soudure. soldering it into place, Il se sert d'un petit chalumeau using a small blowtorch et de fil à souder. and wire. Je ne peux pas croire I couldn't believe que ce soit aussi simple que ça. that it could be that easy. Il faut abandonner le plan de cette pyramide. Cette pyramide n'est plus une pyramide. Il n'y a plus de pierre pour cette pyramide. Il y a des pyramides, moins pyramides que cette pyramide, qui font de meilleures pyramides que cette pyramide. Cette pyramide n'est pas une pyramide. Cette pyramide n'est pas. Again. Pectoral 2. Here's the moon there. Où ça là? Here. There? Yes, there. Oh. Et ça là? That what? Oui, ça là. Well, that's its reflection. The reflection of the moon. Ah. Dieu, To chase all obstacles, il faudrait more teeth, 360 degrés de vision, pair of wings, sort d'invisibilité, Herculean strength, omniscience, omnipotence, sense of connection, don de prophétie, spare heart, moyen de transport adéquat, power of levitation, vitamine, good supply of pemmican, inspiration, light, abécédaire, bargaining currency, frontal, I'm the masked walker. puis-je écrire que j'avance masqué? Suis-je masqué? Est-ce que j'avance? Est-il possible d'avancer lorsqu'on est masqué? La répétition de ces mots, avance et masqué, ne tient-elle pas davantage du surplace? La phrase « je fais du surplace masqué » est-elle ridicule?
Est-il ridicule de porter un masque? Est-il ridicule de faire du surplace? Écrire que je fais du surplace masqué me permet-il d'avancer? N'y a-t-il pas là contradiction? S'il n'y a pas contradiction, puis-je dire que la phrase « j'avance en faisant du surplace masqué » constitue une bonne description? De quoi? It was prophetic. It was written in 2000, so. Tuf. The Moai turned their backs to the sea. Moai, tournez. Moai, tournez. Les Moai tournaient le dos à la mer. Moai, tournez. Moai, tournez. Les Moai tournaient le dos à la mer. Les Moai tournaient le dos à la mer. Moai, tournez. Moai, tournez. Les Moai tournaient le dos à la mer. Moai, tournez. Moai, tournez. Les Moai tournaient le dos à la mer. Les Moai tournaient le dos à la mer. Moai, tournez. Moai, tournez. Les Moai tournaient le dos à la mer. Moai, tournez. Moai, tournez. Les Moai tournaient le dos à la mer. Les Moai tournaient le dos à la mer. The Moai turned their backs to the sea. It was special for Carlos. Urne en bas-relief. Life is perfect. Tomorrow's will be perfected. Death is perfect. This rondo has been perfected. Le lit n'est pas fait, la cuisine pas faite, le ménage pas fait, la vie est parfaite. La nuit est défaite, le jour est défait, l'illusion défaite, les lendemains parfaits. L'imparfait est parfait, la défaite parfaite, presque rien parfait, la mort est parfaite. La langue est imparfaite, le poème imparfait, la ligne est imparfaite, ce rondeau est parfait. Observez les faits, la pensée défaite, le signe parfait, la ronde imparfaite, la vie est... Oh yeah, this. I have to say that I had the chance. I was very honored when Rosemary Waldrop asked me to publish the Opera Minute in English. So it has been translated 10 years ago, published 10 years ago by Burning Deck, translated by Michelle and my fellow members of the Oulipo, Daniel Levin-Becker and Ian Monk. Next, we're going to read a few poems from a work of mine, a book called Landscapes that came out with Estepa Editions in Paris. Standing at the mound in a pantsuited epiphany, sort of. An insipid mass moves from left to right and back, blackening, blistered, incipient. You blink, dislodging the raindrops in your lashes. So this is the fetish medium, you think. The blue-hued maquette, the curdled milk, the verb crumble in reverse. The land buckles, the home rises, 30 feet of displacement and the peripheral, sensual plastic, contemporaneous with the squared wonders of the seventh world, imbroglio. In this image, you're trying to find a new way to speak caustic and free of complexes, horror vacui, belch. But the hills aren't usable, you can feel it in your bones. The cumulative hollow, like the disembodied violin wail over in the parking lot. That endless dredging exercise, searching for spare chunks and polyester, for sea, for stall, for taste, and inverted negative space. Begin now, in a laconic voice, lackadaisical,
lacking blaze, sit tight and watch a nastier acid rain. Let your lysum drawl settle slowly into residual spaces while you finish stitching the skin up over the spine. You are just in time. The skies aren't blue, and there's nothing conceptual about the organized wreckage, misshapen identity, or something that at least speaks to scale. In this image, your brother's namesake dashes across the playing field, scattering his mother's ashes from a box. In the next frame over, layers of slush and mud freeze at dusk. It's all a bust. Why don't you click your heels and try for some other state? Can the Sturmendrang and prepare to shed. Et c'est le bromure, et c'est les osselets. Essaie de traverser le tas de crasse pour te fourrer cette idée sous le crâne. Parce que si tu vois l'ombre, ce que tu es vraiment en train de voir est la transparence. Même si tu ne peux pas dire ce qui s'élève et ce qui descend. Un duel de plus dans un lieu urbain qui parle de réduction, pendant que l'élément de rédemption humain se déverse en un vaste excès de déconstruction. C'est poisseux. Plus personne ne touche plus de toute façon. Alors pourquoi glisser ce sourire? Ça te fait penser à un puits de mine, à un four à chaud ou une décharge climatisée. Dans cette image, tu démontes ta propre ville, brique à brique, et transportes des bols plats jusqu'à l'entaille hybride. Les vignes deviennent poussiéreuses, l'eau orange. Et 15 jours plus tard, tu es encore en train de te colter à l'aspérité qui, autrefois, aurait été sous contrôle jusqu'au cœur. It's raining, but it's hard to pinpoint where. A pitter here, a patter there. Accretion in an apathetic riverbed. Before you know it, you're back at the starting block, pushing shopping carts through toxic sludge on barnacled legs. Whose bright idea was this, anyway? Big balls of burning wire litter the ersatz badlands. Fake buildings loom along the waterfront. The colors would be brilliant if it weren't for all the smog. This particular image shows the actual demolition of the image. Faculties degenerate into smears, but what does it matter? You've seen it all before. So much so that topography now etches itself on the inner surface of your eyelids. The translation that Fred read was by French poet Stéphane Bouquet. Great poet. I'm now gonna read some poems of Dear Oof. Dear Oof is a book based on the music of an American band you may know named Dear Oof. Dear Hoof. Yeah, and the Not in thing is, translation, the Dear title Hoof. is that we're French, and I know there are some in the audience have a hard time to pronounce the name of this band. And so we pronounce it Dire ouf. And dire ouf is part of the French expression ne pas avoir le temps de dire ouf, which can be translated by Not having a chance to catch your breath, or no time to catch your breath. Okay, so some poems of Dire ouf. And we became friends after that with Dire ouf. So, I mean, I'm glad to have made this kind of very jokey title. Oh, les pattes. Ou par exemple, un camion de pompiers, quand il est neuf, on ne sait pas quoi en faire. Le casser. Tu dis, je m'ennuie, et par magie, il pleut. Rien ne marche dans le jardin. Là, peut-être, est la différence entre on et off. Tu t'allumes, le reste s'éteint. Ainsi, lorsque deux atomes de gaz s'entrechoquent, dans la lampe excitatrice, ça produit comme une lumière calme, un après-midi qui s'allonge entre fenêtres et thé vert. Tenir cette seule note, le nœud emmêlé dans la tête d'un chat, ses pensées, amour pour une pelote de laine et comment il la voit,
quand elle n'est pas autour? Peut-il poser ses pattes sur une image mentale, ou bien plusieurs qui changent et se superposent? Le fil mélodique se dévide, chose simple, sa révolution, un tout petit rituel en soi, intérieur, coton, qui s'enroule, nous enroule dans de l'hypnose. Ta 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 ta! Je suis une mitraillette! Pour de faux. Et compte leurs couleurs aux papillons. Existe sauvage jusqu'à l'instant de passer à table. Ce qu'on essaye de faire ici, ou là, c'est dresser une liste des aventures, un objet possible, impossible. Tout revient au même. Disons qu'il y a un western à la télé. T'entends la trompette? Sauf qu'aujourd'hui, un monde à moi est difficile à mouvoir. Il nous faudrait un hold-up, un haut les mains de conte de fées, la chose qui n'arrive jamais, ou bien par mirage. Au 5e bip, il sera exactement l'heure d'un cartoon spontané. On ne sait quoi d'autre. Et si l'on ouvre la porte, qu'est-ce qu'il y aura derrière? Un monstre gentil? Ça fait un peu peur, et puis non. Une question de mouvement. Vers le bout du tunnel, un point d'interrogation aveugle, à répétition. Ça n'avance pas, à peine. L'idée est perdue, loin de son point de départ. Juste un épisode trop statique et qui nous creuse à rebours, où rien ne ressemble à une flèche, un fil devient inutile. Breakup song. And bam, a left hook in the word punching ball. I learn a new kind of dance step. Given a machine for intra-thin breathing and slight continuous shifting variations, there exists an ideal mode of, how would you put it, friction. It's very simple. We both visit the night running on fast forward. Do you see the lights? A kind of alternative non-stop tropicalia. There's a cable stretched all the way across the Atlantic, something like a memory of the 1980s. What I like about the dark myself is the stereo effect. And all that empties away from our heads the next moment. We watch the possible worlds passing by, grasping nothing of the conversation. We are leaning on the bar, fauna and flora in confusion. There comes a point in the episode where mirror ball is equal to amnesia. Yay! Is this body mine? She is wondering. The thought monstrous. From here, the theoretical desert island solution, shoo, get lost, etc. A Robinson who presents himself with flowers. All this, plus absence of telephone, or put something sexy back in your engine, your own private jukebox that flashes in the bath. There are days when I feel a little like an extremist. And how about you? Very lost owl in Athens, pajama parties, sirtaki, many opportunities to chase away sad things. A piece of good mechanics here. This is what the heart is for in the world in general, as well as in this particular place. Actions crowd in and push us to keep moving on. Offense Maggie. That's the titles of their albums. Offense Maggie. So cool. Offense Maggie. Peut-on tout faire passer par la fenêtre? La question du grand ménage de printemps, maison entière qui s'envole dans une tornade d'anges, et le tambour de la machine à laver avant qu'elle se repose et qu'on se repose. Scène au chevet, roman d'aventure dans la tête. On est des dragons,
des choses chevaleresques. La forêt en nous, qu'on traverse sans bouger, il y a des secrets, une ride, irisation en surface, un peu de soie, entreaperçue dans 3 états superposés. La matière change. Comment dire? Quelque chose que je ne serais pas. Être la cavalerie, toujours et toujours en retard, en gardant le sourire. Version archaïque de moi, grand, mouliné de bras dans le style Pete Townsend, qui ne casserait rien. En période de creux, j'apprends à viser, lancer l'élastique vers la corbeille à papier. Tout paraît simple, un temps doux, cyclique. Toi, tu penses à quoi? Vu sous un certain angle, vraiment le monde est une perfection, un livre de notre fils dans lequel un ours serre tous les arbres dans ses pattes, tous les animaux. Big Bear Hug, ça s'appelle. Comment après ça ne pas devenir sentimental? De toute façon, ma parole est inexacte à tout bout de champ. Alors démultiplier les feux d'artifice en chambre, nos voix, 1, 2, 3, de l'urgence sans urgence, mid-tempo. Nous sommes spectateurs à l'intérieur d'un film d'action fixe, jusqu'à ce que quelque chose enfonce un clou. La pluie qui tombe en sinusoïde, un objet de moi emporté par les flots. Cette image encore, dans la mer du Japon, où l'on retrouve le vent du début. Toi, tu prends la forme d'un cerf volant rokaku en mode aérophotographique. Quantité de signes là-dedans, mots traduits en hertz, y dissimuler de la transparence, un air respirable, tranchant, ce de quoi je m'essouffle. Dire un cosmonaute, c'est très précis dans le vide, et ne plus avoir peur. Nous est un peu effiloché, et tire dans plus d'une direction sa structure, ADN, double hélice. Il se tisse fil à fil une tapisserie bien résistante aux multiples lavages à 95 degrés, coton. Et ici, toujours sur le feu, le lait qui déborde. We're going to read a few poems now from a sequence of mine that's in this book called Roadkill, and the sequence is called Uncaged. At least I don't clean cat puke in my dreams. On what shelf did I find you, my elfin Kabbalist, my desired software, my meteorite doodle, my easy-bake cake of juicy turpitude stealing my element of fire? It's true we all want the golden goose in a tiny little city sparkling in the haze, but honestly, do you really like the feel of latex? The inventiveness of a half-moon smile tipped back in the blackbird sky while the eyes implode in a pinprick dot? Don't you dare backburner me. Remember, self-inflicted epidural rhymes with coral. And I never met a metaphor I didn't like. You swooped down with your stormy feather cape to smother me with your brooding brow, your sea green eyes, your bandaged paw, and rawness, nasty from the house of nasty. It was dandy till the moral minder meddled in, us rubbing broken pieces of our bodies hard together. People should be free to create their own guilt, their own scrap heap, their own Batman is basically just a regular guy. Cigarettes and power saws at sunrise, a mysterious bruise that bloomed behind the knee in the night. I never met a lichen I didn't like. Heading forth with feelers out, articulating the origins of risk, upping the panty on a heavy metal rocker organ gone astray. Left to itself, the mind derails, the background chorus of marionettes mimes the libretto. I sit alone with my candle lit, swallowing sailors' souls. Ask not what the cockroach can do for you, but what you can do for the cockroach.
one has a very apt title for us coming in from France on Sunday and going almost straight to a party after a very, very long trip. It's called 24 Hours in a No-Sleep Zone. The totality of feeling, but not of facts, careening underwater in a purple pebble spin, merge, disperse, merge again, then it all goes pear-shaped. The ego is a perpetual anchor. People who don't care for their theories aren't as likely to use them as a general rule of thumb. She was pink scarf plastic bottles, popsicle sticked blue rubber gloves with a dash of something sinister, but you can hardly blame her. Would you agree to sleep in someone else's sheets? What's so great about symmetry anyway? I wish I looked more like a branch stretching skeletal across the starry numbered sky, lactescent, ce chou-fleur qui chuchote dans mon cœur. The woman kept feeding us sand. Learn to love your bus stop in your own backyard, Epicurus and all the rest. Wizened leaves cascade from her hair, held high, though there's something about Korea that doesn't do it. The opposite of light is pigeon. Do I want to see your wand? The mind draws a deliberate blank while dragging the body through snow to the well amidst gurgles and clucks. All that glitters is not garlic, and some words have a mind of their own. Moistly meaning psychotherapeutics in the stellar estrus age. Alas, my love, you do me wrong to cast me off like a wreckfish clunkfest jester. But the essence of the lesson isn't lost. Crouching in the embryonic kitchen with jelly-like genitalia, eating figs off strings and glass and silk screens, Orion spread-eagled across the sky. An odd hand job turned sexy, arty affair. You ain't no aerosol man. Pshh. Now you see it, now you don't. A mock mongrel babbling on morphogenesis in a trench coat, on a payphone, in the metro. Number 9, Chernobyl's on the line. Anagrams of interstitial dental work sported by heavenly-bodied astrolabial nymphs. We'll keep track of our phonetic landmarks while pillowcasing the joint and subcontracting to some weirdo with a dorsal fin. Bull honky, he cried. We've got more galaxies than anyone else, so smarten up. Inventorial oxidation of Eucharistic shampoo approved by the suitor's staff, etherized out in the stable. The frog unbuttons its belly to the tedium of ice caps, cuspate coeducationally for the mizzling orgy's clubbiness, and joust. Pianissimo, adagio, trim the shoe tree, just don't let me die in Disneyland. Autoportrait superposé à quelqu'un d'autre. D'ordinaire, les satellites en 2 dimensions sont de simples prolongements du système nerveux central. Vocabulaire extrait du lexique amoureux semi-liquide. Des ficelles de nuages pendent d'une trappe ouverte qui tourbillonne dans le ciel, un trou béant dans sa mémoire. Je te veux non raffiné et par corps entier. Elle éprouva un sentiment d'imposture au réveil, victime d'une confusion dans les saisons. Les lèvres répandues en flocons sur son corsage. Un lavis à l'envers dans les Alpes suisses, de demoiselles tétant pommes et vaches en plastique. S'il te plaît, conduis-moi au lac. Imagine ton squelette au travail, saisis une clavicule et joues-en, flûtiste en chaleur, en besoin de repères. Fourmis enragées, leurs yeux à cristaux liquides, disons plastifiés, signaux froids d'épouvante. Hier, la famille est venue pour le dessert. Affection défectueuse, pure billevesée, vraiment n'importe quoi. Et puis il y avait cette histoire de plafond, ça arrive parfois. Son esprit stérile comme une chambre vert pâle où elle n'arrêtait pas de se déshabiller, prête pour le papier bulle ou une baignade. Jusqu'où peux-tu pleurer? Être attentive à chaque battement de cœur, concret, manipulable comme une perle de rosaire, une palle de rotor, il faut être 2 pour un imbroglio. Le ballon de la chair en graisse autour des grains, petits visages empêtrés dans les algues.
cristallisation d'un vide, décolleté plongeant, sur quoi extrapoler. Unzipping the ziplock of yore. The heavy churning of the waves in unreal time takes me back to days when you were punk and I was you. Mid-80s, Midwestern, pasteled wrap and sparkle, the beauty of a cabbage or a crab. Is it only in my dreams I can't break the water's surface? I skim along the glass-like membrane clawing. Net the thoughts when they're young and innocent, still nibbling at the end of the string. Surfing exboyfriend.com. I remember how he'd locked the swarm of bees in his trunk and they kept escaping and filling the car. At stoplights, drivers honking, miming, swatting. Political alchemists turn tragedy to gold. The communists contaminate the snow. Hard little pellets of striped ecstasy, a fantasy of flight. Your 15 minutes aren't my 15 minutes. And though I helped build the wall, I got no credit. A distant drum roll, unstapled, thundering up from the stable, a mishap and a half. Close your eyes and watch the whitecaps form. Fenestration can hardly help us now. Lavender shadows and afternoon sandstone cement, door slam anchoring the present. All my daisies have wilted. I keep breaking dishes, and you're droning in a vacuum once again. It tastes like someone else's cereal milk. The translation that Fred read was from a translation he did of that sequence that was published in a book called Orcage. Now I'm going to read a canto of a book, a long poem, titled Nous allons perdre 2 minutes de lumière. We're going to lose 2 minutes of light. I'm going to read the canto 3, Perdre. Dans le brouillard, les gens parlent indien à moins que malaisien. Un long tunnel, la scène semble partir en fumée. Et la bossa nova. Je peine à rassembler mes idées. C'est le matin. Comment éviter que la bille ici ne chute? 2 labyrinthes dans une même journée, ça fait beaucoup. Dans celui de verre au jardin d'acclimatation, les enfants n'ont presque pas essayé de se perdre. J'étudie le plan de la ville pour me rendre au bout d'une impasse et plus tard au centre d'un rond-point. Le silence n'existe pas. Même les arbres sont bruyants, avec 2 ou 3 heures de sommeil en moins. Quelqu'un a laissé une pièce de 1 pound pour moi sur un siège dans le train vers Bangor. Quantité de verre. Dans la mer, les éoliennes sont fantomatiques, n'impressionnent pas l'œil digital du téléphone. Reste à comprendre l'hôtel, son dédale d'escaliers et couloirs. C'est ici même, sur le gazon du Bowling Green de Menai Bridge, que l'oncle d'Alan serait mort, me dit Z, en plein milieu d'une partie. Elle n'a jamais vu personne y jouer. Vache, mouton, et tout ce qui se passe entre les phrases. 3 x 9 égale 27, le merveilleux avec l'ordinaire, un chuintement de vapeur s'échappant du fer à repasser, le roulis de la machine à laver. J'essaie de meubler une conversation dont le fil s'est un brin détendu. Il est 13h44, nous sommes toujours en 2017, le 16 mai, et le mur de la cuisine est rouge. Au square, les garçons font une chasse à l'homme, c'est-à-dire disparaissent dans les buissons pendant que je m'intéresse à la politique, ou bien que ma mère et moi, nous nous souvenons de la cité blanche, aujourd'hui détruite. Après la vague de chaleur, je suis nu sur le lit. Fenêtre ouverte, la nuit laisse entendre les cris d'une arrestation dans la rue entre 2 averses. Une impression de déjà-vu. La jeune femme assise, les yeux fermés sur une marche d'escalier dans un couloir du métro à l'heure de pointe, tient dans ses 2 mains jointes en coupe une orange, contre laquelle, doucement, elle presse le nez, les lèvres, saine vue, aussitôt passée, et le petit goût amer de la perte. Nous n'aurons pas le temps de nous. Le verbe manque. Malgré tout, j'aime l'annonce
en deux temps des noms de stations, l'appel, l'écho, et les secondes suspendues dans l'intervalle. Plus tard, les ploufs du marchand de couac dans le bain. Mon cœur se brise à chaque fois. Il ne faut pas exagérer. Un nain, plutôt grand pour un nain, et très beau, en compagnie de son amoureuse, s'assoit sur le banc de pierre où j'avais d'abord pensé m'asseoir. Une petite fille parle italien avec son papa. Ciel bleu et chant d'oiseaux en stéréo. Ça, et en même temps, la nouvelle d'un attentat à Manchester. Longeant ce qui ressemble au canal de Bourgogne, je repense à un camarade de ma classe, de CE1 à Dijon, dont le père aurait perdu la vie au volant de sa voiture en sortant de route, brisant la croûte de glace hivernale et coulante au fond du dit canal. Je n'ai jamais su si l'histoire était vraie ou une simple légende urbaine conçue pour nous faire peur. Ça a marché. Il y a du vent sur le balcon du 6e étage. J'occupe mes heures à ne rien faire, c'est jour férié. Malgré un arrêt au feu rouge, les voitures ne font que passer, de l'ombre et puis du soleil. La rotation de la planète. Les garçons ont pris avec eux leur hand spinner pour le week-end. Une porte claque, je pense à la fin d'un de tes poèmes. Perdu, perdu encore, une soirée dans la plaine. Même le dauphin en plastique est triste, l'aquarium est vide. Il y a des actions qui ne mènent à rien. Je lis dans le New York Times qu'on a découvert dans les sables bitumineux de l'Alberta le fossile bien préservé d'un nodosaure. C'est l'heure, je crois, de descendre la poubelle. I'm going to read from this sequence called the Roadkill Poems. Rhapsody and Roadkill. Hearken, ye narrow-souled, drooping, ruthless, household club numbskulls of the madcap, hubcap, hapless, hubbub, roadkill, rising. Tiny antlered angels of freeway form, stealth and glitter, tabernacular frolic, bicycle glee equals the happiness puking in the DMZ, whose what unfettered do not stab the peas, rain writ in early ink days, pre-wheeled whatnot, bloated fauna beached in trees, fuck the what wisteria and beeswax, which is none of yours. Too kindly now unpolarizable brownish cow, moved by winged ghostly machine antics, praying mantis, praying shiny separate windshield spray, vice, and I dreamt I went road killing in my maiden form bra. Roadkill ready-made. Betty booped, booby trapped in the body of a booth bunny with a cape, with a beach ball, with a speech bubble burst. Don't count on me, darling. Roadkill would rather be on Google Earth, an exudation, slow escape of liquids, fulfilling maximum membranous roadkill potential in slacks, in a petri dish, pingwid, addle, puddle, riddle, scuttle, add agar to thicken, pronounce roadkill backwards in an annulus at midnight on a full moon. Just a flesh wound. Roadkill ready-made. The intentionless anticipation of the scorpion that falls from your shorts, thinking, who's the roadkill now? And if only I had your out-of-body experience. Uncoveted corporal exhaustion quells nearly every runic temperament. Hone your device wearing bangles.
Sometimes roadkill gets the existential blues, wants to bugger off with a lifesaver adjective like a token heirloom or a penguin frill, a different day and cage. The roadkill dreams roadkillingly of deep fat fryers and checkout lanes, bashful hammocks, ham-hocked metal markings, summer days, hair shirts, being reincarnated into spam. I am the outcome, it thinks. There is no agenda in the beyond, no boredom meetings, yet perhaps an increased budget for beauty products. With paws painted pink, it laments the potent waste, dead potential, perennial facade, cleaving, saddened, clownish eyes, blue shoes, fur and feathers, swaddled in day glow. My love is like a red, red roadkill. Wherefore art the beating heart, velocity attained in jogging, boggled minds, memories of scrubbing bubbles, fermented, formulaic forgetting amounting to crotch rot of interminable stride. The roadkill abides in the interim, a spatula referendum in absentia, seeking lines in a low-budget dream. Tu es sexy, juste pour la caricature. Dear roadkill, voulez-vous Non, c'est pas ça, merde alors. Voulez-vous couler avec moi? If roadkill were a pronoun, it'd be us. Have you heard the one about the roadkill? Or cakewalking in a cow-filled sleep? How at night, like freedom fighters, they critter gather, panty zealous thieves, or cheats after meat scatter, gray matter, making sounds like the suck of images pulled off the screen. There is roadkill, and then there is overkill. Can we blame this on capitalism too? Tirer la chasse. If we were to suddenly reverse the roadkill intently, Picasso-esque, take a poll genetically, cracking codes, no longer touching ourselves, yet seeking documentation, karmic explosion of cellular ambivalence, no matter, and one of insects, embracingly wielded shutterbugs, crystallizing notion in the wake up and smell the anatomy. The real McCoy, worm-eaten, visceral, liquefied, bound, roadkill, my newbie nemesis. Pause for pills, swills, shovel and pail, good inattentions. I'm just a little unrefined, short and stout, swashbuckling, freakened out, so unkind. Utterly mind the highway supermarket. Why say impetuous Watergate toothbrush when what you really mean is bag lady repellent? The treadmill turns and churns, the tires burn. Put your hand here, right on my roadkill. Stroke, stoke. You're such a flirt. Dear roadkill, t'es où? Oui, mais T'es où? The earthling goes moo. Being disenfranchised and rampantly rodent-infested, one can always legitimately say, we are roadkill, then witness the rain of rattlings from rafters plopping into wasted bins and baskets. SOS, it's all rigged. Any soapbox will do. Dear roadkill,
I told Betty Crocker the gig was up. The disarming loom, the inventiveness of compulsion, it only jeopardizes the status quo. If a poll were taken, there'd be no doubt, no what gives. That chorus of voices clamoring for abstention, intervention. Problem is, you don't look like a corporate mime, or a barnacle for that matter. Still, there will always be those quick to take it to task, to leap to confusions, n'est-ce pas? Remember that song, the one haunted by the ghost of tainted love? Sometimes the key to permanence is the petting zoo. The bright side is, you no longer need to be concerned about the undertow, only jello molds. Embrace the inadvertent slippage and your chicken anger. Roadkill jingle. Willow, cello, music swells, and mangled bodies gas it up. Such a rotten way to go. Due to lack of viewership, this life has been canceled. To conclude, I'm going to read a combinatorial poem named Bristol. In France, Bristol, fiche Bristol is the name we give to these index cards. So when I say Bristol, it's at the same time the English city or the card. So it's a combinatorial poem in a way that 99 lines written on 99 cards. I shuffle the card, and it gives each time a different actualization of the poem. If some of you love math, it's 99 factorial. It means it gives a number that is 156 digit. Yeah. So I think it's always the same poem, and there's no chance, no real probability that I read 2 times the same actualization of the poem. So I'm going to read Bristol. Aveuglément, parmi les Bristol possibles, des non-futurs possibles, recommencer. Des formes qui ne sont pas. Des choses non advenues, sans plan aucun sur tous les plans possibles. Me perdre pour un Bristol possible, en Bristol, en tracé possible, sachant que c'est inutile. Insuffisamment, sans carte sous le poids des Bristol possibles, dans le corps des Bristol possibles, me questionnant en absence. Blanc. Perdre la trace de ces Bristol dans cette langue qui n'est pas la tienne. Sur un certain plan de Bristol, faire de ces Bristol un chantier, sans lumière, où tu serais peut-être, où tout est possible. Me contredisant sur le papier, au centre d'un Bristol, sachant qu'un de ces Bristol peut être. Te décalquant pour une forme de toi, loin. Te soustraire dans l'incohérence. Penser qu'une ville n'est pas dans l'espace d'un Bristol qui n'est pas cette forme. Traverser les plans dans la forme d'un Bristol qui n'est pas cet espace, où tu es peut-être, presque, dans l'abstraction faite de ton poids. Reconstruire pour toujours. Découper des carrés, observant un Bristol. Te déconstruire toujours dans le possible où tu n'as jamais été. Aimer de loin, concevant d'un Bristol la forme, exagérément, et toujours faire de ces Bristol un champ, selon cette forme, parmi les multiples, me contrefaisant, tirant vers une fin. Que peut-il être dans quelque chose qui n'est pas le temps? T'additionner, refusant les images de tous les Bristol possibles, hors temps, là, si un Bristol existe, m'aveuglant. Sur Bristol, à moins de ne pas commencer dans ce blanc-là, comprendre quoi? Sans plus d'indication, sans finalité aucune, Bristol. Concevoir un Bristol possible, m'achevant, où tu n'es sans doute pas. Envisager quoi? Lançant des campagnes dans la mienne confusion. De poursuivre, comme cela, de tout point, simultanément, péniblement, de
Bristol, entre les lignes d'autres Bristol, de toi même, et différentes, pour rien, en suspens, multipliant les Bristol possibles. Pour finir, poser des ombres, simplement de ta voix, pour pouvoir être, peut-être tu n'es pas. Thank you very much. Thank you so much. Give it up for Michelle and for Frédéric. And also for Virginie and Joce. Thank you so much for your time this evening. Plan for a very busy weekend of poetry. And I want to remind you that we are incredibly grateful. We get fabulous funding. Funding for this particular event has been provided by the State of Louisiana and administered by the Louisiana Endowment for the Humanities. NOPF is also in partnership with New Orleans Tourism and Cultural Fund, which is actually amazing. Thank you. And we also, for the French performers tonight to be here for several events in New Orleans and Louisiana, we got funding from the Conseil pour le développement du français en la Louisiane and the Division of the Arts, and with Villa Albertine. So huge thank you to all of these funders. And thank you, most of all, to all of you. Thank you for being here, and have a fantastic weekend with the Poetry Festival. Good night. See you soon.